ila hadratin nabiyil mustafa rasulina sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. لا بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك رجعا أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن
بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين هنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنة عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لا
innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malahu wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla la yunbadanna fil hutamah wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadah allati tattali'u 'alal afidah innaha 'alaihim musadatun fi 'amadin mumaddadah. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum 'an salatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وتمت كلمة ربك صدقا وأدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وتمت كلمة ربك صدقا وأدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وتمت كلمة ربك صدقا وأدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا ختم القرآن دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم. اللهم بك من القرآن حلاوة الكلمات من القرآن كرامة بآيات من القرآن ألفة بصورة من القرآن سرورة
بكل من القرآن جزاء ورب من القرآن راحة بكل اسم من القرآن نعمت بكل من القرآن ثبت ورب من القرآن رفعة بكل من القرآن فترة وفتوها بكثير من القرآن كسوة بكل من القرآن بكاية اللهم ارزقنا بأنك أمام إيماننا والبركة وبيتاي توبة وتفيك وبيتاي توبة وثواب بالجميع جهل وجلال بالهي حكمة وحياء وبالهي فسر وسيط وبالدليل دولة ودليل بزنا ودكا وبرأي رحمة ورجاء بزي زهد وزكاة بسني سعادة وسلامة بسني شكر وشرفة بسدي صبر وصدقة وبداي دعوة دلاه بطاعة وطهرة بالزي زبر وزرفة بالعين أبوابها بالجنا وغنيمة بالفائق ومد وفرها بالكفي قربة وقناعة بالكفي كرم أمل وكرم بلم يلد وولك والميمي موعظة مغفرته بالفتح وبالنون نور ونجاة بالوامي أسعة وولاية وبالهداية همة وهدية باليسر سكينة ويقينة اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واستر عوراتنا واشف مرضانا واقضي عنا ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا واصلح حاجاتنا وارحم أباءنا واغفر لأمهاتنا وتجاوز عنا آمين الله عن سيئاتنا ومن ذنوبنا واصر سلطاننا واصلح ديننا ودنيا ولساننا وقوي أسادنا وكره أحبابنا وحد أحسادنا وسبب سملا أعدائنا واحفظ أهلنا وأمننا وانصر أولادنا وديارنا وثبت أقدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة هذا القرآن العظيم اللهم اهدنا وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم اللهم تقبل منا قراءتنا وتدعونا من تلاوة القرآن من خطأنا ونسألنا تعرف كلمات أما وديها وتقمع تأخير جليل أو نقصان أو تأخير ما أنزلته وربنا أو سكنة أو سهوي أو إلهان أدني إلى تلاوة القرآن وكسنا أو سرعة وزيدسان وقين بغير وقوف بغير bayan ojaharin bikiri bayan mamadin otasidin alhamdulillah ijabin arabin kira makatabah auqlati rahmati rahmati indayati rahmatil azab waqfir lana dzunubana rabbana waqtubna ma'asyahidin Allahumma rakubna bi tilawatil Qur'an wa zina halakana bihil Qur'an wa zina amalan bihil Qur'an wa najina minan nar bi karamatil Qur'an wa dihilna jannata bi syafaatil Qur'an al majil Qur'anana fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'ah wa ala sirati nurahu fil jannati rafiqa nasti tarahu hijaba Allahumma rahamni bil Qur'an wa lana imama wa nurahu rahmah ana mazakirna min manasirna wa alimna majilna warzuqna tilawatuhu anna minan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin Allahumma hdina bi hadiyil Qur'an wa najina minan nar bi hurmatil Qur'an sal alana umamurad dunya wal akhirah bi kurmanil karim wa hasil maqasidana waqdi jami'a hajatina bil Qur'anil azim wasfi jami'a askamina bil matil Qur'an amalana
bibakat kalam kadim wa hawin alaina sakaratil maut bijil Qur'anil karim ya Rahman ya Rahim Allahumma adam bi wa bil khairi wa sadu bisminal iman Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi bi jami'il Qur'an harfan apa bi kalimatna harfan apa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa min tirawatil Quran min khata'in qurbata wa qana'ah bil kapika amala wa qarama bila milut wa sadaka rasulun nabil karim wa anu ala zalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi alamin Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim anfa'na warfa'na bil qur'anil azim wahdina wa barik lana bil ayati wa zikril hakim taqabbal minna khatmal qur'ani du'ana ya rabbi maulana innaka antas samiul alim annazurna biklah minal qur'ani halawata bil kalimatin minal qur'ani karamah tiga ayati minal qur'ani ulfah suratin minal qur'ani surah kujud minal qur'ani jaza qurb minal qur'ani rahah bikulin minal qur'ani nikmat bikulin minal qur'ani sabata qurb minal qur'ani rifata biqurb minal qur'ani barata wa futuhat bikasir minal qur'ani kiswah biqurb minal qur'ani bikaya Allahumma rzuqna bi anfi amma wa imanna wa barakah wabitai taubata wa tafika wabitai tawa wa sawaba bil jimi jahala wa jalala bil hikmah wa haya wa bil husal abu wasyata wa bil dali daulata wa dalila bizali jinawa duka wa bil rahmata wa raja bizai zuhda wa zaka bisini sa'adata wa salama bisini syukra wa syarafah bisadi sabra wa sadaqah wa bidai da'wat dolah bita'itah wa tahra bil zai zapara wa zarafah bil aini apa wafiyah bil gina wa ganimah bil fa'i pamut wa farah bil kapi kurbata wa kana'ah bil kapika amala wa qarama bila milut walika wa mimi mau'izab mau imama magfirata wa bil wa binuni nura wa najata bil wami usata wa wilayah wa bil hidayah himata wa hadiyah bil yusr sakina wa yakina Allahumma tahir qulubana wa kara uyuna wastura auratina wasfi mardana waqdi ana duyunana wa bid ujuhana warfa darajatina waslih hajatina warabana abaana waqfir lu ummatina warjawaz anna amin Allah an sayatina wa mudunwana wa sultana wa dinana wa dunya wa disana wa qawisadana wa karih ahbabana wa hasadana wa sabi sumala adaina wa hafaz ahlana wa amnana wa nur auladana wa diyarana wa sabit aqdamana ala dinil islam wa ansurna ala qaumil kafirin bi hurmati hadzal qur'anil azim Allahumma hadina wa barik lana bil ayati wa zikril hakim Allahumma taqabbal minna qira'atana wa du'ana maqana min tirawatil Qur'an min khata'in anasana ta'rif kalimatin amma wadiha wa taqma ta'hirun jalil nuqsanin aw ta'wil ma anzalta wa rabbina usakina sahmi aw ilhan adnyani ila tilawatil Qur'an wa kasna suraatin wa zisani wa qin biru qupin bigiri bayan ojaharin bikiri bayan mamadin otasidin alhamdulillah ijabin arabin kira makatabah auqlati rahmati rahmati indayati rahmatil azab waqfir lana dzunubana rabbana waqtubna ma'asyahidin Allahumma rakubna bi tilawatil Qur'an wa zina halakana bihil Qur'an wa sina amalan bihil Qur'an wa najina minan nar
بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن المجيء القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر منيسا وفي القيامة الشافعة وعلى الصراط نوره في الجنة رفيقا نستره حجبا اللهم ارحمنا بالقرآن ولنا إماما ونوره هدى ورحمة اللهم ذكرنا من ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا تلاوته عنا من النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم اهدنا بهدي القرآن ونجنا من النار بحرمة القرآن سر علينا أمور الدنيا والآخرة بحرمة الكريم وأصل مقاصدنا واقضي جميع حاجاتنا بالقرآن العظيم واسبي جميع أحكامنا بالعمل القرآن أعمالنا bibakat kalamil qadim wa hawin alaina sakaratil maut bijahil qur'anil karim ya rahman ya rahim anamurfana adam bi wa bil khairi wa sadu bisminal iman Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi bi jamil qur'an harfan apa bi kalimatna harfan apa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullahal azim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahal azim wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahal azim wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. الفضيلة عدد سيدنا رسول الله محمد عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجر مع رسول الله ثم إلى أرواح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد عيسى ثم إلى أرواح سيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعدوي أصولي وفوري ثم إلى أرواح الحبيب علي بن محمد الحسيني الحبسي ووالدينا ووالدي وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي الفاتحة. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه.
وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى صادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وعسدات يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه صل على محمد واجمع من شمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد وأصله وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعزق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحمد النبي توسط يا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. تولى فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذوي سلطان والولي برهانه المبث في الوجود كرمه وإحسانه. هذا مجد وأوصانه خلق الخلق الحكمة وتوى عليها علمه وبسط له من فائد منة ما جرت به في أقداره القسمة. أرسل إليهم أصرف خلقه وعجل عبده رحمة. تعلقت إرادة العزل بالحق هذا العبد المحبوب فانتشرت آشار شفيف أعوان السهادة والغيوم. فما أجل هذا الذي تكرم به منان وما أعظم هذا الذي برز من حضرة إحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه وسلم فتعطرت بوجودها كناف الوجود وترجت برد عوالم اعتراض الزكريا. اللهم صل وسلم وشرف الصلاة والتسليم وبارك سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أزكى تسليمي قمت إليك يا طه وصلاة الباري تطرى عليك يا طه. جئت بالخير يا نبي والدين اليوس يا نبي. جئت بالخير يا نبي والدين اليوس يا نبي. من يخط خطاك فزوى فلا أزكى تسليمي تمت إليك يا طه وصلاة الباري تطرى عليك يا طه. جئت بالخير يا نبي والدين اليوس يا نبي. جئت بالخير يا نبي والدين اليوس يا نبي. من يخط خطاك فجعل فداك. الله على الشباب جميعا بشفاك كل العنام. الله على الشباب جميعا بصفاك كل الأنام. والله
والوحي نزل عليك في الغار وأوحى إليك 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 جعل بالخير يا نبي والدين اليوسف يا نبي يؤتى بالخير يا نبي والدين اليوسف يا نبي من يخض خطاه فجوع فذلك تسليمي تسليمي تغنى إليك يا قوم حصلت البريء البريء الله عليك يا قوم جئت بالخير يا نبي والدين اليوسف يا نبي جئت بالخير يا نبي والدين اليوسف يا نبي من يخلق فجواك جعت بالنور يا خير هادي تهدي الله كل العباد الله يغتبي النور يا خير هادي تكدين الله كل العباد الله جعلت بالنور يا خير هادي تكدين الله كل العباد شوقنا من يا حبايبنا حب النبي وأبنا شوقنا من يا حبايبنا حب النبي وأبنا يا حبايبنا حب النبي وأبنا شوقنا من يا حبايبنا حب النبي دوابنا جعت بالخير يا نبي والدين اليوسف يا نبي جعت بالخير يا نبي والدين اليوسف يا نبي من يخطف فسواك لا أزكى تسليمي تسليمي تبقى إليك يا طه وصلت الباري الباري اطلع عليك يا طه جئت بالخير يا نبي والدين اليوسف يا نبي بالخير يا نبي والدين اليوسف يا نبي من يخطأ فتوكلنا بمحمد الله في آخر الزمان رحمة باقي أمتي سلوره نبي محمد متى فريnya dunia kan bersinar abadi sepanjang zaman Nabi Muhammad bagaimana di tengah malam gelap gulita Nabi Muhammad bagai balita jamainya di atas cahaya wahai kaum muslimin
مسلمات لبيك الصلاة والسلام يا رب صل على الرسول محمد شر الهدى يا رب صل على الرسول محمد سر الهدى والأنبياء والمرسلين القرآن ختم الأول القرآن ختم الأول القرآن ختم الأول اللهم صل وسلم وبارك عليه ومن عن كثياته ذرة ممنونة والجوهرة المسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاجا بقرب ثور إشراق هذا السراج والعيون متشرفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لكل شيء نطقت بفصيح العبارة وعلة بكمل البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا تفي حملها بغنام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات وتطبق بعبر الفرح بملاقات أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله بالبطون والظهور وأظهر الله بالوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائل التشريف والتعظيم ببراز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف صدرك وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى فحين قرب وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بترحيب وأخبار الوجود لله على أهل الوجود تزج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين ندعي سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أكبر والقدرة وشمت حنا هذا المستور يبرز نور صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور ثبت الله على من تم الله عليه النعم من خواص الأمة أن يحضر عند ودعي أمة جائزا لجنبها المسعود ومشارقة لها بهذا الصراط الممدود وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتبط الله على وضوح وجود هذا المولود فانطلق صبح الكمال من النور يعتمود وبرز الحامل المحمود وجعل لله بالتعظيم أو السجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي وسلم أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ونئا للكون وسرور قد تجنت الله يا نبي سلام عليك
الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلاة عليك
اللهم صل وسلم وبارك يا محيمن يا سلام سلمنا على المسلمين بالنبي خير الأنام وبالأم المؤمنين يا محيمن يا سلام سلمنا على المسلمين بالنبي خير الأنام وبالأم المؤمنين يا محيمن يا سلام سلمنا على المسلمين بالنبي خير الأنام وبالأم المؤمنين يا محيمن يا سلام سلمنا على المسلمين بالنبي خير الأنام وبالأم المؤمنين orang tahun senangnya Nabi karena amalkan sunnahnya Nabi niat kawin jaga diri serta mengenalkan umatnya Nabi berkawin sunnah para Nabi juga syiar para awliya niat kawin juga mencari anak yang saleh selalu doai ya Muhammad ya salam salimna al muslimin bil khairil anam wa bi ummil mu'minin ya Muhammad ya salam salimna al muslimin billahi beberapa kelebihan ibadah sempurna Allah gandakan 70 Allah gandakan dari sembahyang orang bujangan harta rezeki Allah tambahkan kita yakin ada yang sebedakan rumah tangga ada yang uruskan istri salehah penuh perhatian ya Muhammad ya salam salimna al muslimin billahi khairil anam wa bi ummil mu'minin ya Muhammad ya salam salimna al muslimin billahi itu sungguh mantap banget jangan sering kawin cerai lagi aras berbujang Allah murkai tanpa uzur yang pada syar'i walau halal Allah paling benci orang yang suka mencerai istri Allah benci semua lelaki perempuan semua sendiri ya Muhammad ya salam salimna al muslimin illa bi khairil anam wa bi ummil mu'minin ya Muhammad ya salam salimna al muslimin illa bi Allah lembutkan hati pengantin laksana di
Adam dan Hawa. Ya Allah satukan hati pengantin bagai Ibrahim dan Siti Hajarnya. Allah lembutkan hati pengantin laksana Yusuf dan Zulaikha. Allah satukan hati pengantin bagai Al-Amin dan Humairahnya. Muhammadin ya salam sallim ya al-muslimin ya salam sallim ya al-muslimin inna bi khairil anam wa bi ummil mu'minin ya Muhammadin ya salam sallim ya al-muslimin inna bi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Kau itu sungguh mantap banget, jangan sering kau cerai lagi. Aras berbujang Allah murkai tanpa uzur yang pada syar'i. Walau halal Allah paling benci orang yang suka mencerai istri. Allah benci semua lelaki, perempuan semua sendiri. Ya Muhammadin ya salam sallim ya al-muslimin inna bi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya Muhammadin ya salam sallim ya al-muslimin inna bi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya Allah lembutkan hati pengantin laksana di Adam dan Hawa. Ya Allah satukan hati pengantin bagai Ibrahim dan Siti Hajarnya. Allah lembutkan hati pengantin laksana Yusuf dan Zulaikha. Allah satukan hati pengantin bagai Al-Amin dan Humairahnya. Muhammadin ya salam sallim ya al-muslimin inna bi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya Muhammadin ya salam sallim ya al-muslimin inna bi khairil anam wa bi ummil mu'minin. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لقد نظم صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق من أبده مدن الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى من كان من الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا قررهم فلا يقول ولا يفعل إلا معروفا أخلق القسن واللبس المنطوي على المعنى الجازر إذا دعوا المسكين وأجابهم إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله معزولة أخلاق الهيبة القوية التي ترضعت منها فرائص الأقوياء من البرية ومن أشد به تعطرت الطرق والمنازل وبعرض ذكره لطيبة المجالس والمحافل. وصلى الله عليه وسلم جميع صفة الثمانية والأنفة بقلبه وخلقه بأشهر خصوصية وما من خلق في الدنيا محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود أجمل في وفي الحبيب وشانه ولو على في مجده ومكانه أوصف عزة على مجدها خذت على نجم سواء بعينه صلى الله عليه. وقد ما صدر قلب في تدوين ما فده علم بوقائع مولد النبي الكريم حكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. حصل مني أن أمسك عدة القلب في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
وبذلك سوقنوا كما يصل تقديم عليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وكك عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهدايا القلب ورفقا وكك عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهدايا القلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله اذهب بالحق تعلم وبغيره أتعلم يبكي يسأل خالقه فأتاه المذيف عشرا قلب بالحق تعلم وبغيره أتعلم يبكي يسأل خالقه فأتاه المذيف عشرا اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صفا لرسول الله محمد بالروضة
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Wa lamma nafiqu min darani awsadi Muhammad wuquda tawajjahtu ila Allah mutawassilan bi sayyidi wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ayyajabi bi mashhura wa bi mahmuda wa yakfi amali maqbula wa tawajjih fi tawajjuhat وسيلة الموصولة اللهم يا من إليه نتوسع ونفضع الغافرة وعلى باب الرحال فتغشى من فيوض الغامرة نتوجه إليك بأشرف الرسائل إليك سيدنا مرسل عبدك الصادق العميد سيدنا محمد الذي أما رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الكاملة مستودع أمانتك وفي شرك ومن رائل دعوتك الساملة الأكبر المحبوب لك ومقصر بشرف أفر في كل موطن من مواطن قرب ومضر ذات إمدادك في عبادك وذات إرسالك لأهل ودادك سيدنا قولين وسوف ذاكرين العبد المحبوب الخالد الموصوم منك بعجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى قدر افتقابه من أحبابه اللهم إنا تقدم إليك هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف المقام العظيم وأن تلاحظ في حركتنا وسقتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا من جميع أقوالنا وتقبلتنا من جميع رعايتك واسع وقايتك وأن تبلغنا من شرف قرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا وتقبل منا ما تحرقنا فيه من نيتنا وأعمالنا ولا تجعل في حضرة هذا الحبيب من الخاطرين وفي اتباعه من السالكين ولحقك وحق من المعدل ولعنك من الحافظ اللهم إنا أطمعا في رحمتك خاصة فلا تحرمنا وجنونا جميلة هي وسيلة إليك فلا تحيرنا آمنا بك وبرسولك ووجعنا من الدين وتوجهنا إليك مستعفئين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيب حسن والسائل ما سعى ومعمل بمعمل وأن
أنت ممن نصر هذا الحبيب وواظره وواله وواظره ببركة وشرف وجزع أولادنا ووالدينا وحلقتنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وعاتبنا أعيتنا في جميع أطوار منصورة ومع الإسلام والإيمان وبعهدها معمورة معنا وزورا واغفر لهما قربة المقروبين واقضي دين المدينين واغفر للمسلمين وتقبل توبة التائبين وانصرنا رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واقف شر المعتدين والظالمين واقضي عذاب حق من جميع والأعطار وإيدهم بتير من عندك ونصر على وعيد من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن حسن جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن حسن جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن حسن جميع البلايا وفي هدمة بقي من الظلم وعطايا وعدمنا في عملي بطاعتك والصدق في هدمة قائم وإن توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخيرك أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب والمحبوب لا سامع الأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منزل وآخر دعوة الحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى لمقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا رب العالمين سيدنا النبي الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat dan sama-sama kita muliakan para habaib dan syaraib, wabil khusus Habib yang hadir di hadapan kita, Al-Habib Muhammad bin Abdul Hayy As-Segaf, dan juga yang terhormat dan sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat. Hadirin hadirat rahimakumullah, marilah kita sama-sama memanjatkan rasa puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik, hidayah serta inayah sehingga kita dapat bersama-sama di tempat yang penuh berkah dan rahmat ini. Di mana di tempat ini kita merupakan suatu kesunahan yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu adalah walimatul urus. Selamatan dalam sebuah perkawinan itu adalah sunnahnya Rasul. Kita doakan bersama-sama semoga kedua mempelai akan mendapatkan as-sakinah, mawaddah, warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat, tabi'in dan tabi'at sampai hari kiamat nanti. Ucapan terima kasih kepada Sahibul Bait yang memberikan waktu dan tempat untuk mengisi acara walimatul urus pada malam hari ini. Dan juga ucapan ampun dan maaf kiranya apa yang ulun sampaikan nanti ada terdapat berupa kesalahan, kekhilafan, baik itu disengaja ataupun tidak. Sekali lagi ulun banyak-banyak minta ampun dan maaf. Hadirin hadirat rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat At-Tahrim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Yang artinya, hai orang-orang yang beriman, jagalah oleh kalian akan diri kalian dan keluarga kalian akan neraka jahanam. Dari ayat tersebut, salah satu sahabat Nabi sekaligus sepupu Nabi, namanya Abdullah bin Abbas. Beliau mentafsirkan akan ayat tersebut dan memaknainya, faqihuhum ay alimuhum syara'i al-Islam. Yang dimaksud ayat tersebut yang ditafsirkan oleh Ibnu Abbas, ajarkanlah oleh kalian pasangan dan anak-anak kalian akan syariat Islam. Wa adabuhum ay alimuhum mahasinal akhlak. Ajarkanlah adab kepada mereka akan adab yang baik. Nah, itulah tafsir daripada ayat yang ditafsirkan oleh salah satu sahabat Nabi, Abdullah bin Abbas. Di dalam ayat tersebut kita sebagai laki-laki diperintahkan untuk mengajarkan kepada pasangan kita, kepada istri kita akan syariat Islam. Di antara syariat Islam yang disuruh kita diajarkan itu adalah tata cara kita melakukan ibadah dan syarat-syarat kita melakukan ibadah. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah, di antara syarat kita melakukan ibadah mesti kita suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Ini ada kaitannya dengan orang yang melakukan perkawinan pada malam hari ini. Artinya apabila kita sudah kawin, maka wajib kita mengajarkan kepada pasangan kita untuk menghilangkan hadas besar. Maksudnya tuh mandi junub kita ajarkan kepada mereka. Karena ini adalah suatu hal yang sangat penting. Suatu hal yang disyaratkan oleh Allah ketika kita melakukan ibadah, baik ibadah sembahyang, baca Al-Quran, dan ibadah-ibadah yang lain. Kita disyaratkan untuk bersih daripada hadas besar. Kita ajarkan cara dia mandi. Kayak apa cara mandi? Kita ajarkan. Siapa yang wajib melajari? Kita sebagai laki-laki. Kita sebagai laki-laki wajib mengajarkan tentang masalah tata cara atau kaifiyat mandi. Jangan sampai pasangan kita tidak mengerti tentang masalah mandi, karena itu tanggung jawab kita. Karena itu tanggung jawab kita. Kenapa kita disuruh untuk mengajarkan kepada mereka agar mereka itu terjaga daripada neraka jahanam? Agar mereka ketika terjadi hari kiamat, mereka itu terhindar daripada neraka jahanam. Oleh ulama menyebutkan bahwa syarat kita mandi itu ada dua macam. Nah, ini yang mesti kita ketahui dan mesti kita ajarkan kepada pasangan kita. Lebih-lebih orang yang senang hanyar kawin, kita ajarkan. Itu rukunnya tuh ada dua. Jangan sampai kita mengatakan 3, 4. Ada kisah, cuman kisah ini kada ada sanadnya. Ada seseorang kawin dan dia hendak nikah dengan naib. Kekua nikahnya. Dulu ketika nikah dengan naib itu ditanya kita ditakuni, kam siapkah sudah kawin? Siap. Lalu ditanya atau ditakuni rukun mandi itu ada berapa? Nah,
rukun mandi ada berapa? Karena ini adalah salah satu kewajiban bagi orang yang tahu memberitahu kepada orang lain. Lalu si kepala KUA ini ingin menikahkan seseorang laki-laki tadi, menanya rukun mandi ada berapa? Lalu dijawab oleh nang hendak kawin tadi, rukun mandi itu pertama sabun, kedua udul, ketiga sikat gigi. Masya Allah. Jangan sampai yang demikian itu terjadi saat ini ketika kita hendak kawin. Cuman kisah ini kada ada sanadnya lah, kada ada sanadnya. Nah, jangan sampai terjadi itu, jangan sampai terulang ketika anak kita kawin kada tahu di rukun mandi. Bahaya. Bau umuran naiknya kasihan hadas besar. Kenapa? Rukun mandi kada tahu. Nah, ulama menyebutkan rukun mandi itu ada dua macam. Pertama adalah niat. Bukan lafaz niat, tapi niat. Artinya apa? Lafaz yang kita ucap di mulut, makna daripada yang kita ucap tersebut kita letakkan di dalam hati, itu dinamakan niat. Bukan lafal yang kita ucapkan nawaitu raf'al hadasi akbari anjami'i bardani fardalillahi ta'ala, itu bukan niat, tapi itu adalah lafal atau lafaz niat. Makna daripada nawaitu raf'al hadasi akbari anjami'i bardani fardalillahi ta'ala kita letakkan di dalam hati, baru itu dinamakan niat. Itu yang dinamakan niat. Niat itu kita letakkan ketika kita meletakkan salah satu anggota tubuh kita akan air. Maksudnya, saat air menyentuh bahagian anggota, disitulah kita awal-awal meletakkan niat. Kalau tadahulu kada sah, tadudi pun juga kada sah basuhan yang awal. Nah, makanya kan kita disuruh untuk belajar. Sesudah kita belajar, kemudian kita ajarkan kepada pasangan kita. Jangan tahu nang nyamannya aja kita. Ilmunya dulu kita kaji, kemudian kita hanya kawin. Nah, di niat itu kita awali awal basuhan. Kita membasuh itu ma'andak niat bebas saja. Di bahagian sebelah kanan kah kita ma'andak niat, di sebahagian kiri kah, atau di kepala atau di batis, dengan syarat jangan kita meletakkan niat itu pada basuhan yang dihukumkan sunat. Kalau aturan mandi itu awal-awal yang kita basuh itu kepala dulu 3 kali. Nah, awal-awal air itu menyentuh kepala, di situ kita menandak sahjaku merangkatkan hadas besar sekalian tubuhku fardu karena Allah Ta'ala. Pas menyentuh banyu, pas rambut itu sudah ke banyu ke rambut, hanya kita menandak niat. Sesudah 3 kali kepala, hanyar sebelah kanan 3 kali, hanyar sebelah kiri 3 kali. Jangan kita menandak niat pada basuhan yang dihukumkan sunat, kada sah niatnya. Di mana ada bahagian tubuh yang dihukumkan sunat untuk membasuhnya, itu adalah membasuh mata nang di dalam, membasuh hidung nang di dalam, itu sunat hukumnya. Jangan kita mengawali niat di situ. Kita mengawali niat itu di mana nang kebertuan kita basuh, di situ kita andak niat. Nah, itu disebutkan oleh ulama qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi. Mengkasat niat itu adalah baimbai dengan perbuatan. Qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah.
Nah, itu salah satu kewajiban kita kepada pasangan untuk mengajarkan. Kemudian rukun yang kedua adalah meratakan air ke seluruh tubuh. Meratakan air ke seluruh tubuh itu adalah rukun yang kedua. Nah, sesudah rata banyu itu ke seluruh tubuh kita sudah, nah baru dihukumkan sah mandi kita. Yang seandainya ada sesuatu yang mencegah akan rasapnya air ke kulit kita atau ke rambut kita atau ke kuku kita, maka wajiblah sebelum kita niat untuk menghilangkannya. Yang seandainya kita basuh sekali tidak hilang. Kalau misalnya kita basuh sesuatu yang mencegah air masuk itu ke kulit, ke rambut, ke kuku, maka mempadailah sesuatu itu tidak kita hilangkan. Tapi kalau umpamanya barikit benar, semacam apa tuh getah kumbang damar tuh barikit bener lih, ada di telapak betis, itu wajib dulu sebelum kita berniat kita bersih. Karena itu akan mencegah masuknya air ke kulit, ke telapak betis kita. Nah, ini yang perlu kita perhatikan. Jadi sebelum kita niat, kita bersihkan dulu. Kita sikat betis, kita sikat tangan. Ada menutup kemungkinan ada bahagian-bahagian itu yang bisa mencegah akan masuknya air ke kulit, atau ke kuku, ataupun ke rambut. Nah, hadirin hadirat rahimahullah. Nah, dua hal ini adalah rukun di dalam kita mandi. Kita ajarkan kepada pasangan kita yang seandainya pasangan kita itu masih belum mengetahui. Nah, itu salah satu syariat yang diajar, syariat Islam yang disuruh untuk mengajarkan kepada pasangan kita. Nah, hadirin hadirat rahimahullah, karena di dalam kehidupan kita mandi yang wajib itu cuma dua aja. Pertama mandi besar namanya, yang kedua mandi ketika sesudah roh kita itu keluar. Makanya kan sesudah roh itu keluar itu wajib dimandii, dinamakan mandi jenazah. Jadi dua mandi ini yang wajib kita selama kita hidup ini, dua kali mandi yang wajib. Pertama mandi hadas, menghilangkan hadas besar. Kedua mandi sewaktu roh kita itu sudah keluar. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah, kemudian diantara kewajiban kita mengajarkan kepada pasangan kita kalau ada sudah punya anak, yaitu adalah mengajarkan tentang masalah kewajiban mereka kepada Allah. Diantaranya sembahyang. Wajib kita melajari anak kita, wajib kita melajari bini kita sembahyang. Wajib. Arti wajib itu kan yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Diberikan ganjaran atasnya untuk memperbuat, diberikan ganjaran pahala atasnya untuk memperbuat, dan disiksa apabila dia meninggalkan. Nah, itu yang dimaksud dengan wajib. Artinya pasti kita dipastikan kita untuk memperbuatnya. Nah, ini kewajiban kita, bukan kewajiban orang lain mengajarkan belajar tentang masalah sembahyang itu kepada pasangan kita, kepada anak-anak kita. Nah, maaflah ulun sedikit istilahnya kasar, jangan kita tahu nyamannya aja hendak kawin. Nah, kayak itu artinya sebelum kita kawin siapkan ilmunya dulu, apa keperluan kita ketika kita kawin. Kita ajarkan tata cara sembahyang, bagaimana cara mengangkat tangannya, niatnya juga di saat apa kita anda, berdirinya bagaimana, rukuknya kayak apa, i'tidalnya kayak apa, sujudnya kayak apa. Semua itu kita ajarkan kepada pasangan kita dan kepada anak-anak kita. Itu adalah suatu kewajiban, karena dikatakan di dalam sebuah kitab, inna asyaddan nas yaumal qiyamah azaban man jahila ahlahu. Sesungguhnya sepaling bersangatan azab nanti pada hari kiamat adalah, yaitu adalah orang yang jahil keluarganya. Kenapa? Dibiarkan dan disuruh untuk maharagu kejahilan dirinya.
Jangan sampai keluarga kita termasuk orang yang jahil. Kita berusaha agar keluarga kita hindarkan daripada kebodohan. Jangan kita pelihara kejahilan itu pada diri kita, dan jangan kita pelihara kebodohan itu pada keluarga kita. Kita berusaha. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah, di antara kaifiat sembahyang yang paling afdal itu adalah sujud. Sujud itu paling afdal di antara segala kaifiat sembahyang. Rukuk masih belum afdal. I'tidal masih belum afdal. Duduk antara dua sujud masih belum afdal. Duduk tahiyat akhir dan duduk tahiyat awal masih belum afdal. Yang paling afdal adalah di antara gerakan kita di dalam sembahyang itu adalah sujud. Itu paling afdal. Nah, di saat itu harus kita gunakan. Saat kita sujud itu kita gunakan hal-hal yang sangat bermanfaat, doa. Di antaranya kita berdoa agar dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya lagi saat kita sujud minta kepada Tuhan agar ketika kita masuk ke alam kubur jangan diazab. Nah, sedikit di sini ada kaifiat atau tata cara sujud. Adapun tata cara sujud, wajib kita letakkan ke lantai itu ada 7 anggota. Apabila kurang daripada 7, maka sujudnya kada sah. Dan 8 ditambah sunat 1. Wajib kita mengandak 7 anggota ke lantai. Apabila 6 kada sah, apalagi 5. Yang pertama adalah lutut kita. Wajib ke lantai. Dah boleh awang-awang mengandak lutut. 2 sudah. Kemudian yang ketiga dan keempat adalah perut jari. Nah, ini perlu diperhatikan. Perut jari yang wajib ke lantai, bukan ujung jari, bukan jari. Ada sebahagian kita melihat ketika sujud itu yang diletakkan hanya ujung jari atau jari. Nah, ini salah lah, maaf, ini salah. Yang kita andak itu perut jari. Kita lantikkan. Nah, perutnya ini yang wajib kita andak ke lantai, bukan ujungnya. Kita andak lintang. 4 sudah. Pertama, 2 lutut kita. Kemudian 2 batis, tidak 2 telapak tangan, 2 telapak kaki kita. 4. Kemudian yang kelima dan yang keenam, wajib kita letakkan anggota kita ketika sujud adalah telapak tangan kita. Sudah 6 telapak tangan kita. Itu wajib kita andak ke lantai, jangan kita andak. Nah, sembahyang kita angkat waktu sujud tuh jangan kita andak ke lantai. Nah, kemudian yang ketujuh wajib kita letakkan ke lantai itu adalah bahagian dahi kita. Bebas saja nang sebelah kiri ke sebelah kanan lah. Asalkan bahagian dahi yang kita andak ke lantai. Saat kita sujud, semua anggota yang 7 itu kita tekan sedikit. Yang seandainya kita letakkan akan kapas, maka niscaya kapas itu akan membekas. Jangan hanya sekadar barat kepala kita, jangan hanya sekadar barat kaki kita meletakkan ke lantai, tapi kita tekan sedikit. Yang seandainya kita andak itu kapas, maka niscaya kapas itu berbekas. Nah, itu cara kita sujud. Kemudian sunat 1 di dalam sujud itu adalah meletakkan bagian hidung. Jadi hidungnya sunat saja mengandak ke lantai. Nang seandainya sewaktu sujud kada kita andak ke lantai, ya jadi kada jadi masalah. Nah, semua kaifiat tentang masalah salat ini mesti kita ajarkan kepada pasangan kita, karena ini adalah kewajiban bagi kita. Nah, itu bagian daripada syara'i al-Islam. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, mungkin cukup sampai di sini ulun menyampaikan. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini ada manfaatnya.
terutama kepada pribadi ulun, dan juga mudah-mudahan ada manfaatnya pada fian balataan. Salah hilaf mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma qabbil salam tawassa'a ta'alina wa namanna udarana wa namanna kabana wa nabdikan hujjaj wal hujjati wal musafirin fil barri wal bahri minal muslimin wa qina syarra zalimin mansurna al-qawmil kafirin. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyin fi qulubina wa karina kufra wal fusuq wal isyan wa ja'alna ya Allah minar rasyidin. Allahumma qina adzabaka yawma tub'atsu bilaqna marzuqna al-jannata bighayri hisab. Allahumma udana kama alamtana fardun ilaihi. Allahumma aftah alaina fitul arifin waj'alna ya Allah minal ulama'il amilin wahdina ila tariqil mustaqim. Allahumma kharijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bin nuril fahmi waftah alaina hikmataka wansur alaina min hadhihi rahmatik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khatimna nabi khatimati sa'adah waj'alna minal ladzina mahfuza wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zin syafa'ah wa sahbihi ziyadah. Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa jadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabdal maut wa rahmatan 'indal maut maghfiratan ba'dal maut. Allahumma kawirna alaina fi sakaratil maut wan najati min al-ba'indil hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Taqabbalallahu minkum inna minkum taqabbal ya karim. Senangnya hati karena amalkan sunnahnya.